Marcos ho nia família haturuk matan-ween bainhira simu ekipa Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé hala'o vizita ba sira-nia hela-fatin. Sesta-feira, loron 15 fulan Marsu ne'e, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, akompaña Prezidente ASPNTL ho ekipa hala'o vizita ba família kbiit-laek Marcos nia uma, ne'ebé lokaliza iha aldeia Beduku, suku Comoro, postu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Iha vizita ne'e, Komandante Jerál PNTL ho nia ekipa halo mós asaun karidade, tulun família kbiit-laek, inklui maluk defisiénsia sira, hanesan parte ida hodi komemora aniversáriu PNTL iha loron 27 fulan Marsu ba dala 24 iha tinan ne'e. La'ós de'it hala'o vizita ba ema kbiit-laek no defisiénsia sira, maibé segundu Komandante Jerál ho ekipa balun mós hala'o limpeza jerál ne'ebé hahú husi Pantai Kelapa Tasi Ibun to'o Largo Lecidere iha sesta-feira ne'e. Ita hatene katak dia 27 de março agora, a PNTL sei selebra 24 anos de ezisténsia Polísia Nasionál Timor-Leste nian. I atividade balu ne'ebé mak hala'o, balu hala'o atividade desportu, limpeza, semináriu nasionál, depois ida mós hodi vizita haree posibilidade hodi tulun ba iha ema kbiit-laek sira. Tanba ne'e ohin ita halo ona vizita, fó ona ita-nia kontribuisaun ka apoiu ba iha ita-nia komunidade iha parte Likisani nian, iha Beduku, depois ohin, agora ita mai fali tan iha família sira iha defisiente matan nian, ita lori mós apoiu uitoan balu, lori mai fó ba sira. Ita hatene katak sira iha ne'e, ohin tuir relatóriu ne'e katak ema moto atus sira, sira hosi 13 munisípiu hotu. Entaun, ita lori apoiu nesesidade bázika ruma hanesan foos, bee, ho mós komida balu. La barak, maibé ho liga ita iha ne'e, bele hanesan tulun sira. Tanba sira hanesan ho defisiénsia matan, sira presiza ema hotu nia tulun. I sira mós parte husi sosiedade, parte husi komunidade ida-ne'e, ita presiza fó atensaun espesiál ba sira. I aleinde ne'e, sira mós dala ruma fasil para atu nune'e sai hanesan vítima ba iha krime sira. I sai mós vítima ba iha atendimentu sira. Tanba ne'e maka iha polísia, ita mós hetan treinamentu liu sira ba parte investigasaun, i ne'e sira iha treinamentu espesiál, oinsá bele mós atende ba iha komunidade sira ho defisiénsia nian. I tema ba iha ita-nia aniversáriu ba iha polísia nian maka PNTL ida ne'ebé maka profisionál i reziliente. Profisionál em termos de atendimento i mós ita reziliente hodi atua ba iha kualkér situasaun sira maka mosu. Sin, iha suku nia laran, sira iha Manleu ne'e ita iha OPS ne'ebé maka sempre sira iha ona kontaktu, iha ona komunikasaun entre sira, sira mós koñese malu, entaun signifika katak ita-nia OPS ne'e sempre halo movimentu iha ne'e. Ne'e OPS iha duni, i mós ita-nia parte de komandu munisípiu Dili sira mós ninia patrulha sira sempre halo movimentu para atu nune'e prevensaun ba iha krime, i mós halo mós komunikasaun ba sira. Tanba ita-nia misaun ne'e maka hakarak hakbesik an liu ba iha komunidade para atu nune'e bele rona diretamente sira i mós ita mós bele fó asisténsia balu ne'ebé maka ita iha ba iha sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.